Tini Delhi Jantar Mantar ni salnwini je program paimani yagulo tini hai thanani bagwi kuthum laijak. Phari hai kheno chwng malai nai oro tini tamo kok sai tongnai. 1500 ni saka ni borok oro phai sok paikha, tai oro chwng salnwi o chwng chini demonstration aswk norok nukha na, chwngno support khaina bagwi chini Tripura haste no karwibo kubun haste ni nini Maharashtra ni Shiv Sena ni MP hindi, nini oro ni Aam Aadmi MP hindi, borok jotono chwngno support khaibaikha, tai Delhi gwnangwi tai Bharat haktor gwnangwi lilakjak. Jephuru chwng yang yang miya ang Jantar Mantar ni panda pai jephuru kisa yang yang chini chwrai rokno twinai jephuru shopping rok khaina bai thango, aphuru borok rok nukkheno chwngno norok Tripura ni da phai o torna achuknai da chini totra o risa nukkheno borok chwngno khatungwi swnglaio. Nini Delhi o nini print media hindi nini electronic media ni joto jaga no chini kok rok mang swijak tei video rogo phunuk tongo tei national news rogo bo kai tongo, aboni bagwi no ang kha khlaio chini tabukni je Bharat haphang chal tongnai chini BJP sorkar ni chini Pradhan Mantri chini Narendra Modi tei Amit Shah song borok dakti rok chini o bong khunju sogwijak tei chini o je sanmung no borok dakti rok ma uansuknai hinwi ang poito khlaio tei borok chini o je agi chwng sani phaio tino. Phiya ba amswk khe borokni khunju o sogwi na, borokni khunju o sogwinai hai, amo hai kok rok sajak na, eba khe samung rok phunukjak na, phiya ba bubagrani twidulmung bai tabuk je chwng o salnwini je dhorna phaimani bubagrani netrito tei bini chwng twidulmung bai belai no success wngkha, tai abo thinango teibo chwng choba khai tongo no, phiya ba dakti no o chobani manmung abo chwng dakti manai. Laibumani obono puila Jantar Mantar belai no kotor. Yes. Phiya ba tabuk sujra bo swkango tai bo de abo hai bini nai khe taibo kotor kotor wngnai. Tamo borok chini khorang no khna phano khnaya abo gosiya wng tongkha chwng teibo ma khainai tabuk chwng 1500 borok tongkha chwng nakhe teibo thinango bubagra je kok rwma hamya chwng nakhe 3000 tei chwng borok twi phainai teibo nakhe chwng salnwi nakhe chwng saltham salbrwi khainai. Abono ang bubagrano ang 100% believe tongo, bo mungsa mungsa khlainai, tai bini twidulmung bai bo tabuk sito norok nukha jotono saimano je bo hwnkhe to kok rwkha maneno bo kok rwkhano, tai bini to bui hai. Lai thangnai 30th November tei miya 1st December 2021. Chwng thansa khlaiwi, I mean, Tipra Motha bai IPFT kwtha laiwi one point demand no twi je Jantar Mantar o, Delhi ni Jantar Mantar o je sit-in demonstration khaijakmani, obo lai thangnai kwbangma bisini slai obo kaham khe impact wngkha. Ebong chwng nukha chini Greater Tipraland wngya khe ba Tipraland ni support no borok mane support khlaiwi Maharashtra ni Rajya Sabha ni MP Shiv Sena ni Priyanka Chaturvedi, tarpore chini Assam ni Lok Sabha ni sodosyo independent bobo phaijak, Delhi ni AAP ni MP bobo thangjak, ebong All India separate state kaisa federation tongo, New State Formation Federation ni Munish Tamang bobo phaikha, tei kwbangma borok phaiwi kok salaikha, ebong jotoni se chini benefit wngkha Greater Tipraland no chwng sudu Delhi o simi tongliya, Maharashtra ni borok saimankha, Assam ni borok agibo saimano, tamkhai tabuk borok saka kok rwkha, Greater Tipraland no tabuk je Lok Sabha Adhiveshon choli tongmani, mo Lok Sabha Adhiveshon o sujug mankhai borok Lok Sabha o adoption khainai, Lok Sabha o kok tisanai. Kaje mo message kaham khaino thangkha, state government bo sika, union government bo sika, chini mo sit-in demonstration 100% success. Obono twiwi bwskangni 2023 ni Bidhan Sabha nirbachono nahorwi kwbangma national party rok chini dabi no onekta Greater Tipraland no onekta borok norom wngwi chwng bai kok sanani badhyo ekta poribesh wngkha. Boni bagwi belai belai khe chwng chini je phainai rok Tripura hasteni Sabroom ni simi Dharmanagar ni jora joto chwrai sikla bwrwi bwsa okra chakra phaiwi je chirikhogwi je andolon khaimani. Andolon success ebong government ma hwnkha matter chwng nainai, union government ni kok matter chwng nainai. Matter to agi bo naijak, tobe nini taklaini o gono obostha ni matter no kaisa serious khai nahajak kha. Tabuk naijak, tobe nini taklaini o gono obostha ni matter no kaisa serious khai nahajak kha. Tabuk chini kwbangma siklarok, kwbangma bwrwi bwsarok kosto khai phailaimani 27 tarik 7ta o train kawi 30 tarik ni phungni 6:30ta o Delhi o sokphaio. Lama o chanani nwngnani kosto wngkha, lama o khinani, sutoinani, tukunani, musunani do saliya saliya, ma thuliya kwbangma siklarok. Kaisa seat o soi jona, sat jona khe bachalaiwi phailaikha, sacrifice khaikha. Tabuk bo haino train late wngya khe to naithok kheno thanai, aswk kosto sacrifice khai phailaimani, kosto bugilaimani. Nichoi no bini ekta benefit wngnai hinwi ang kha khaio. Hwnkhe tei kaisa sir sana muchungo je norok to kwnwi party miliwi je norokni sanmungno sanklaikha. Phiyaba tini jora norokno kok rwjak, phiyaba bwskango o kokno naphiya hwnkhe norok kaisa omo hai khe movement no khaphino. Obossoi movement to je Tipraland ba Greater Tipraland achievement wngya sak jora movement cholinai, movement to cholinai no. Hwnkhe tei kaisa khna phika kwnwi bodolni bisingo kaisa bodolno yakarwi thangkha hwnwi, abo bwswk jora twi kwrwi? Ani thani moti khobor kwrwi bo bodol yakar thangkha. Tabuk to IPFT bai Tipra Motha joint movement bumung rwui chwng movement khlaio. IPFT ni IPFT alada party tongkho, tabuk Motha o hapjakho. Ebong Bubagra miya bo clear saka, kuno alliance talliance wngya. Tipra Motha rok party no simi torjagwi kuno labh kwrwi, jati no ma torjagranai, bono chaya, bono kaham hwnwi chwng oro nijera nijera gin salaiwi, nijera nijera chwng oro hingsa salaiwi, keboni kuno benefit wngnaiya. Boni bagwi saka party ni sai jati kotor, norok phaina khe kaisa party o hapha sidi, kaisa sati o Bubagra no biswas khaiwi Bubagra no Tipra Motha phaidi. Tabuk IPFT chwng saiman sinai, borok bumtwi siddhanto khlai, chwng kha khlaio, borok bo greater interest o, Tiprasani interest o, party no torjayawi nije Tipra Motha phainai. Chwng bo haino Bijoy Rangkholni netritwe 67 salni simi puila TUJS bumung rwui movement khai phaikha. TUJS ni movement o ekdom chwng 100% tamo hwnwi bono bertho hai himaya, success bo tongo. Land restoration kisa wngkha, tini Kokborok sai tonglaimani Tripura hasteo, abo bo o Bijoy Rangkhol songni, Shyamacharan Tripura songni, Nagendra Jamatia songni movement no. Bono karwi bo chwng 2002 salo kaisa thansani bagwi chini tabukni president Bijoy Rangkhol TNV dol swbai rwui, NC Debbarma IPFT dol.